gloire est arrivé. Entre nous de la tyrannie, l'étendard sembla élevé. L'étendard sembla élevé. Entendez-vous dans les campagnes, musique, ces farouches soldats, ils viennent jusque dans mon bras, égorgés, aux vives aux campagnes. Oh!
La souveraine du Brabant prétendait avec hardiesse avoir le pied plus élégant que le pied de notre princesse. Pour soutenir ses droits si beaux, on rangea grâce au ministère 100 000 hommes sous les drapeaux. Avez-vous jamais vu la guerre? J'avais à peine 18 ans, qu'exempt de chagrin et d'affaires, gaiement je consacrais mon temps à m'amuser, à ne rien faire. Quand vint une maudite loi qui m'envoie au bout de la terre batailler pour je ne sais quoi, avez-vous jamais vu la guerre? J'avais le regard louche et faux, j'avais les jambes non pareilles. On ferma l'œil sur mes défauts, on me promit monts et merveilles. De moi que rendait tout blafard le bruit du canon du tonnerre? On prétendit faire un César. Avez-vous jamais vu la guerre? Ami, l'agréable métier que le noble métier des armes, le diable au fond d'un bénitier trouverait, je crois, plus de charme. D'où n'avait tendres haricots, bon pain noir excellent au clair, voilà le festin des héros, avez-vous jamais vu la guerre? Au champ de la destruction, je trouve besogne nouvelle. Me plante-t-on de faction, ou bien j'y brûle, ou bien j'y gèle? Je fais prendre un convoi d'argent, et pour prix de mon ministère, mon caporal est fait sergent. Avez-vous jamais vu la guerre? Cette injustice me frappa, je pris la poudre d'escampette. Par malheur on me rattrapa, mon affaire fut bientôt faite. Ma tête était mal en renault, et pour la rendre moins légère, on voulut y loger du plomb. Avez-vous jamais vu la guerre? Par bonheur on se culbuta en l'honneur de nos souveraines, mais j'ignore qui l'emporta du noble pied de ces deux reines. Voici les résultats connus, c'est que nous juges de l'affaire, nous revîmes les pieds tout nus. Avez-vous jamais vu la guerre? Qui connaît les hauteurs de la garde?
sous son fourniment. Quel air vainqueur, quelle noble prestance, en embouchant son émeuble instrument. Toi qui connais les houdards de la garde, connais-tu mon trombone du régiment? Quel air rêveur quand il vous regarde? Eh bien, ma chère, il était mon amant. La première fois qu'il me vit en personne, je crus qu'il allait tomber en pavoison. Il soupirait plus fort que sa trombone. Moi, d'émotion, j'en avais le frisson. Toi qui connais les houdards de la garde, connais-tu bon trombone du régiment? Quel air aimable quand il vous regarde. Eh bien, ma chère, il était mon amant. Tu peux me croire, oh, ma chère Julie, c'était vraiment un amour de garçon. Pour l'obliger, j'aurais donné ma fille, j'aurais vendu jusqu'au dernier jupon. Bah, qui connaît les houdards de la garde? Connais-tu pas le travail de la garde? Quand il vous regarde, alors ma chère, il était mon amant. Il est parti. J'attends de ses nouvelles de l'île en Flandre où qu'il tient garnison. Oh, oh, que du moins il me reste fidèle, où je suis dans le camp de me détruire au charbon. Moi qui connais le houdard de la garde, connais-tu pas un du régiment? Quel air aimable quand il vous regarde. Eh bien, ma chère, il
Ne pleure pas, Jeannette. La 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 la. Ne pleure pas, Jeannette. Nous te marierons, nous te marierons. Avec le fils d'un prince. La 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 la. Avec le fils d'un prince. Ou celui d'un baron, ou celui d'un baron. Je ne veux pas d'un prince. La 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 la. Je ne veux pas d'un prince. Encore moins d'un baron, encore moins d'un baron. Je veux mon ami Pierre. La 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 la. Je veux mon ami Pierre. Qui est dans la prison, qui est dans la prison. Tu n'auras pas ton Pierre. La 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 la. Tu n'auras pas ton Pierre. Nous le pendouillerons, nous le pendouillerons. Si vous pendouillez Pierre, tra la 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 la. Si vous pendouillez Pierre, pendouillez-moi avec, pendouillez-moi avec. Et l'on pendouille à Pierre, tra la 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 la. Et l'on pendouille à Pierre, et sa Jeannette avec, et sa Jeannette avec.
la soupente du portier, je naquis au rez-de-chaussée. Par tous les laquais du quartier, à 15 ans je fus pourchassé. Mais bientôt un jeune seigneur m'enleva l'heure du caquetage. Ma vertu me vaut cet honneur, ma vertu me vaut cet honneur. Et je monte au premier étage. Là dans un riche appartement, mes mains deviennent des plus blanches. Grâce à l'or de mon jeune amant, là tous mes jours sont des dimanches. Mais par trop d'amour emporté, il meurt. Ah, pour moi quel veuvage! Mes pleurs respectent ma beauté, mes pleurs respectent ma beauté. Et je monte au deuxième étage. Là je trompe un vieux duc et pair dont le neveu touche mon âme. Ils ont d'un feu payé bien cher, l'un la cendre et l'autre la flamme. Vient un danseur, nouveaux amours, la noblesse alors déménage. Mon miroir me sourit toujours, mon miroir me sourit toujours. Et je monte au troisième étage. Là je plume un bon gros anglais qui me croit et veuve et baronne. Puis de financiers vieux et laids, même après là, Dieu me pardonne. Mais un escroc que je chéris me vole en parlant mariage. Je perds tout, j'ai des cheveux gris, je perds tout, j'ai des cheveux gris. Et je monte encore un étage. Au quatrième, autre métier, des nièces me sont nécessaires. Nous scandalisons le quartier, nous nous moquons des commissaires. Mangeant mon pain à la vapeur, des plaisirs je fais le ménage. Trop vieille enfin, je leur fais peur, trop vieille enfin, je leur fais peur. Et je monte au cinquième étage. Dans la mansarde me voilà pauvre balayeuse. Seule et sans feu, je finis là ma vie au printemps si joyeuse. Je compte à mes voisins surpris ma fortune à différents âges. Et j'en trouve encore des débris, et j'en trouve encore des débris. En balayant les 5 étages. C'est la mère Michel qui a perdu son chat, qui crie par la fenêtre à qui le lui rendra. Et le compère Lustucru qui lui a répondu, allez la mère Michel, votre chat n'est pas perdu. C'est la mère Michel qui lui a demandé, mon chat n'est pas perdu, vous l'avez donc trouvé. Et le compère Lustucru qui lui a répondu, donnez une récompense, il vous sera rendu. Et la mère Michel lui dit, c'est décidé, si vous rendez mon chat, vous aurez un baiser. Et le compère Lustucru qui n'en a pas voulu, lui dit, pour un lapin, votre chat fut vendu. Tyrannie, l'étendard sanglant élevé.
Mugirent ces farouches soldats. Ils viennent jusque dans vos bras, égorger vos fils, vos compagnes. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchez, qu'un sang pur abreuve nos sillons. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons. Marchons, marchons, qu'un sang pur abreuve nos sillons. Amour sacré.